Ештеңе де ойдан шығарылмаған. Досым ау сен, қолыңнан не келетінін білсем. Өзіңнің қабілетіңе сенсем. Өмірдің сынағын жең. Өтті мені уақыт, сұлап бір тынымсыз. Құштасуға сендер еді енді қимай тұрма. Қимай тұрма. Құрбым ау сен, қолыңнан не келетінің білсен. Өзіңнің қабілетіңе сенсен. Өмірдің сынағын жеңерең. Досым ау сен, қолыңнан. Біз әнді айттық, зүк тұраздық. Ой, қай қаратын? Зүк жаздық. Енді... Краской пахнет. Да, енді Риоға келдік, Көкшетаудамыз. Краской пахнет. Где эмоции, эмоции? Қуаныш қайда? Қалаға бір күнде шықпаймыз ғой. О, сұрды шығады қай. Мағалар қандай да? Маған шай не істейдің деп қалайды. Шай. Короче, бізде бүгін вальскіден ұлық басалып кеттік. Әйтеуір бір нормальный бала қалды сері кетеміз. Мен достармен тұрып алысып жатып. Оны болды. Чуңдан. Жоқ, сіз жуынғаннан кейін тоқтап қалып бердіңіз? Иә. Бәсе. Каждый раз ол. Қалайды көрсе ол. Көрсе сал. Осы арықтан көрсе. Мобилла кіріп, мобилла кіріп. Там қыздар. Выход дайындап жатыр. Круг. Деп рук өткен ба? Біз осы кіріппен... Жоски музыка отылады кетті. Репетиция второй день. Кабастан жатыр. Пока что бірінші группан бейін шығар жатыр. Екінші группан бейін потом шығар. Вот ал жақты мен барым бер жатыр. Бірақтан өлерсіз бі дайындалып жатыр. Анау ертең ой етіп барады. Кішіміз бүгін береміз. Мұл берейді. Көп кейін беріз бейді. Анара берейді. Не дайынке берейді. Дайынке басқа дайын бейді. Баса запта. Дайын қайта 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 сіндіз. Біз екеуіз береміз ол. Бізге ешкім келмейміз. Сглова, весь город ваш. Ты так снимаешь, Деп? Инкигай не смог камерамену могу? Бить через который. Бить через который? Инкигай, бить через добер. Сиди, бить здесь. Сиди. Здесь. А я на максимально что-то сыну. Бізде бүгін, не знаю, қаншасыншы күн, репетиция тоже, но бүгін вообще өлең өзгертеміз. Это хореограф. Короче, бүгін что-то түнге дейін созып кетті. Міне мынау кісілер. Полностью өзгеріп тұрады. Хочешь? Кого?
Короче, біз найзаға көрмек адамдарымыз, біз яқында найзағайды күтіп отырық, найзағай славить ете алмай отырық, достар. Еще один мекен. Ваааа, расстояние поцеловались. Осы су болым келді ғой до конца. Не интересно, бәрі ішке кірісіп жатты. Бәрі ішке кірдім. Хотел намокнуть полностью. Наше состояние после этих дождей. Бәрі маған. Еще нормально қалайды. Жоқ. Еще үстіміздің бәрі су, это кайф вообще. Суға ғой, надо су сорып ғой. Пока всем. А то одан давай көзде вид классный. Вообще на андай вид. Но не очень классный, конечно. Ертен Гос, удачи! Ой, бля! Работаем! Сусуно! Короче, осы дайындадық пока что. Енді осыны ертен киеміз. Атымыз алып кетейік. Бізде бірақта барлықтарына подготовка болып жатыр. А мен жүрім, нарядился. Нарядился уже. Ужас. Что мы нахто сеатр? Мы нахто тоже сеатр. Чем? Вот они родились. И взаим без... Полностью взаим без ертенги. Және де фотографқа қарап, естелік суретке түсуді ұмытпайық. Дәл сахнаның алдында біздің фотограф тұр, суретке түсейік. Иә, оның өзі үлкен тарих және аттестат үлкен өмірге нық қадам жасауға өз... Посмотрите свою жизнь и увидеть то, как она выглядит именно с присутствием этого самого фундамента. Қанаттықтар, адам бір жылын ойласа дән себет, бар ғұмырын ойласа ағаш отырғызады. Ал ғасырлық болашағын ойласа ұрпақ тәрбиелейді деген екен данышпан ата-бабаларымыз. Абайдың бес құндылығын айқанаттықтардың бойына сіңіру мектебіміздің басты мақсаты. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым. Осы бес асыл істі өзінің ту етіп көтере білген және өзгелердің де осы жолмен жүруін қалап қана қоймай, сол жолға түсуіне жағдай жасаған оқушының бойында келесі қасиеттердің болары сөзсіз. Шыншыл, жан-жақты, мәдениетті, жаңашыл, қайратты, патриот, білімді.
Осы құндылықтар мен қасиеттерді бойына сіңіре білген оқушы биік белестерді бағындырып, шыңға жетіп, нағыз айқанаттық оқушы аталады. Құрметті айқанаттықтар, сіздер 2 жыл бойы осы құндылықтар дегеріп. Dear friends and today's alumni, I want to express my most sincere gratitude and appreciation to you for the 2 years spent together studying, having soulful conversations, and always supporting each other. I wish you happiness, health, and success in the future and in your new beginnings. So, good luck as you take on your new ventures. Мороженое беру от Экспульс. Вот.